Tai chini o party ni chini president, tai chini bwrwi bodol ni president, general secretary, joto Tipra Motha ni warriors, YTF ni joto warriors, TWF ni joto warriors, joto TISF ni phainai warriors, joto nono khulumung yapharwi mani bisingtwi ang 2 minute no kok sanai, bisi kwbang kok sana thangya. Chwng tini oro phaimani chini Greater Tipraland sanmungno twiwi kwbangma borok social media o kwbangma kok swi tongo. Delhi chini Tiprasa rok nukya kho hwnwi rok. Delhi o naki chwng Tipra Motha rok beraina bagwi phaio hwnwi. Takhurok bukhurok chwng khe Delhi o beraina de phai naki Greater Tipraland ni bagwi de phai. Chwng tini obo proman khailainai. Chwng tamoni bagwi phai? Chwng Greater Tipraland ni bagwi phaio. Aboni bagwi chwngno jeswk phano borok hamya kok swijai tong, chobano chwng taibo kwrak khai chwng proman khai phunuknai. Kajei takhurok bukhurok kuno wanajaknai kwrwi, kuno kirijaknai kwrwi. O Delhi wngkha India ni capital. O jaga chini bo odhikar tongo, Tiprasani bo odhikar tongo. Oro chwng andolon 100 bar khainai, 100 bar khlainai, and Greater Tipraland no success khlainai. Kajei Tripura rajyo o kwbangma borok beto baktuwa omo hai chwngno oroi poroi khlaina bagwi borok chesta khlai tongo, divide and rule khaina bagwi chesta khlai tongo. Omo hai divide and rule Tiprasarok jotesto saimankha, class 6, 7 porinai cherai bo saimano, tabuk divide and rule tamno hin Tiprasano divide khainani borokni Jamatia, Koloi, Debbarma hinwi divide khainani obo kaham kheno saimankha. Kajei chini Tipra Motha tai kunu sompan divide wngna rwglak. Joto din chini Bubagra kwthang tongnai, joto din Tipra Motha kwthang tongnai, chini Tiprasa thansa ma tongnai, thansa tongnai. Omo swk kok kobongmung narwgwino ani o kisi. Hello. Hello. Maharaja ki jai! Maharaja ki jai! Hello. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Greater Tipraland chahiye! Chahiye, chahiye! Greater Tipraland chahiye! Chahiye, chahiye! लोगों को permission देकर Greater Tipraland chahiye! Chahiye, chahiye!